En nuv in seo lá de scrúdaithe na hArdteistiméireachta agus an tastas hóisirig bead cuasaí cuntasaíochta agus bitheolaíochta a bhí bhíal agus go dainn aigine na ndaltaí. Cé go raibh roinnt athraithe takeíar a gúrsa cuntasaíochta im léana, ní chuir sé as go mór de galtaí is goil áirithe sa ghailib fé mar a fud amorna amach. Bhí sé tá cuasa nua bhí an am léana ach mar sin haon bhí sé tá bhíneart na ceiste bhí déanta an tháinig sin tus a bhíon bra sásar mé. Ceap mar go sé iscuma, bhí ceiste chéan sé an iscum. Bhí sé software tunis na ceistení fum is réití ag sé go léir níos mar a dúirlinn agus níos ag sé níos. Sé bhhaid níos ána an ceapma mar sé bhí ceist bhí finraí an éasca am léana lig sé an céic an chríoch am eile ages. Bhí sé go mar an neorseach go donna sceam a bheith se. Agus do héin? Well, tá sé lag ag an gcontasach mar sin bhí sé áreacham ach rinne mé ceidir cheist as cuaig, so níos teorann an amach ceapan. Bhí an méteil le ráig an múteir cuntasaíochta féin pháipéir tréis an scrúdú. Bhí me sásta go máilis an áide. An pápar gnáile bheith na scolaíonn seo bhí siad bra sásta leis. Tháinig ráha má níos. Bhí an pápar ard le bheith mar a bhíon sa gúnaí bhí stóthíar bhealach go bhealach déanú med na ceathrúid éile rób, cé go bhfuil ceathrúid i breise fá takeim líana. Bhí an méteil le ráig ndaltaí tréis an scrúdú bitheolaíochta tráthnóna nuv. Bhí man an chuid móráin ach bhí píí ó bhí cináisteach. Bhí na ceistí babbasáach cruach, na ceistí mór mar sé drám. Bhí sé ceirclór mar nuair an óhan staidir dinta amach bhí teois mar an proper stair tásúil an gur feasama. Cé go raibh dahad fan giad an gúrsa cuntasaíochta de friúlim léana le blianta eile, ní chuir séisteach rá mhór ar scláirí na scoile seo, má go ráidir bra sásta le pháipéir cuntasaíochta na maidine. Maidir leis an pháipéir bitheolaíochta tráthnóna nuv, bhí dacrachtaí áirithe leis na ceiste na gara ar an dá pháipéir agus go dainn féin in cheiste bháin gineolaíochta ar pháipéir an gnála bhéal ó thaobh legan tangacha tráthnóna nuv. Siúna Garlt nuacht Tina G. Connemara.